Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Thawngṭha ngaitu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Caan tawite minute pahra na caan na pekmi kha caan saupi lunglawmhnak a chuahpitu ah Bawipa nih in serpiak hram seh. Tuzing ah a sunglawi tukmi caan ah thawngṭha bia kan i ruah dingah Baibal ka thimmi te vun rel lai i kan tlangtar ah sual ngaihchihnak le sual phuannak silole a hnu hmai vun thleng si law sual phuannak le sual ngaihchihnak ti kha tuzing ah kan tlangtar ah kan hman lai. Baibal biathiang ka rel lai. Phungthluk bia ngan 28 a hme 13. A palhnak kha a thukmi cu khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmu lai. A palhnak kha a thukmi cu khuaawng a tong lai lo i sihmanhsehlaw a phuang i a hlawtu nih cun zaangfahnak a hmu lai. Hmunkhat ah rel ṭhan lai. Kuatkhat Johan a ngan pakhatnak a hme pakua. Pariatnak khan seh ka vun rel tam tein pahra tiang. Kannih cu sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si. Kan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumhawktlak mi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lih chim ah kan ser i a bia cu kan chungah a um lo. A biathiang kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak a pek cang cio i tuzing zongah a thar in thluachuahnak a kan pek ṭhan lai caah kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Cule Pathian bia chungah kan lut cang ko lai. Tuzing ah sual phuannak le sual ngaihchihnak ti biatlang kan tar i Zumtu a si zongah zumlotu a si zongah minung ca i a har bakmi cu sual phuan. Mi theih lo tein ka tuah ti na lak i vun i phuan. An ka theih sual lai ti rak phan tuk na lak i mah te i vun i phuan ti hi thil har ngaingai a si. Asinain Baibal ah sual phuan ti a chim caah sual phuan cu a herh bak ko ti zumtu nih kan aupi lengmangmi le kan nunnak zong nih a teh bakmi a si. Cucaah cun sual phuan ning hin zeidah a langhter tiah cun a pakhatnak ah sual phuan nih a langhtermi cu toidornak a si. Toidornak thinlung a langhter. A pahnihnak ah sual phuan nih a langhtermi cu bochannak a langhter. Bochannak nun a vun langhter. Cucaah cun tuchun ni ah ai uahmi nih cun ka sual ti an duh lo i mah ai bochanmi nih cun mi ka herh lo ti thinlung an neih caah na sual ti zongah an lehkhan duh lo i an cohlang duh tawn lo. A si tu zing caan ah hin zumtu na nunnak ah sual kan timi Baibal nih sual a timi cu kuatkhat Johan na zoh tikah maw nawl ngeih lonak Pathian nawl buar vialte paohpaoh cu sual a si ti na hmuh lai i kan nunnak le Pathian he ai ralkahmi thil a ummi kha a rannak in sual phuan i ngaihchih kaltak ding kha Baibal nih a kan fialmi si. Cu lakah pahnih te kan vun thleidan ding ka duhmi cu tehte khaan timi le sual phuan ti kha pahnih te kan thleidan ta lai. Tehte khaan timi cu mipi nanmah le zumtu karlak ah Bawipa a ṭhatnak kha mipa pakhat nih a nunnak i a tehmi a vun phuan khi si. Sualphuan a vun chim khi tehte khaan timi cu si. Sualphuan timi cu zumtu le Pathian karlak te i chim khi sualphuan ti cu si. Cucaah cun tuzing caan ah sualphuan timi he pehtlai in sualphuan phun nga, sualphuan ning phun nga timi te ka vun chim lai. A pakhatnak ah khoi. Khoika ah dah kan sual kan phuan lai tiah cun na minung hawi hmai ah si lai lo, mipi nan hmai ah khin a si lai lo. Sual kan phuannak ding cu na khuk nai bil lai maw, a si bak mun fianrial te ah nangmah le Pathian karlak te ah na sual nai phuang lai. Pathian hmai bak ah na sual nai phuang lai. A pahnihnak ah aho nih dah a sual cu a phuan lai tiah cun a sualmi pa bak nih khan a sual ai phuang lai. Mi nih na sual ti phuanpiak khi si hlah seh. Mi nih na palh ti vun phuanpiak khi si loin nangmah hrimhrim keimah hrimhrim nih kan sual kha Bawipa hmaika ah kan phuan ding a si. A sualmi pa bak nih a sual ai phuan lai. Cucaah kan Baibal chungah na sual ti i a sual ai hngalmi nih anmah bak nih an hmurka tein Pathian sinah an sual an i phuang. A pathumnak ah zeitindah sual kan phuan lai tiah cun sual na hei phuan tikah mi nih an ti sawk ti i Baibal nih a ti cu teh ti luklak men i hei chim luklak khi si loin sual na phuan tikah sual na hei phuan hnawhchanmi pa upat le ṭihzahnak le hmaizahnak te na ngei lai. Ruahchannak nganpi he si lai. Cucaah cun nihin ah sual phuan timi cu a kan ngaithiamtu ding pa i a thinlung put zoh bu tein sual kan phuan ding si. Cucaah cun Pathian thinlung zoh tein a kan dawtu pa Pathian thinlung zoh tein sual kan phuan lai. A palinak ah zei bantuk sual dah kan phuan lai tiah kan hal ṭhan lai. Zei bantuk sual dah kan phuan lai tiah cun nihin ni ah Pathian bia he ai kalhmi, Pathian duh ning lo i kan nunmi, mi lung kan fahtermi, mi theih lo kar kan tuahmi, mi ngaih kan chiattermi thil vialte nifa tein Pathian sinah pakhat hmanh hrelh lo tein na phuan lai. Nihin ni ah a har taktakmi si, mi nih an kan theih sual lai ti kan phan tukmi sualnak vialte zong kha Bawipa hmaika ah na phuan dih lai. Zeitik caan ah dah kan phuan lai? A donghnak number panganak ahcun zeitik caan ah dah sual cu kan phuan lai? Zeitik caan paoh ah. Nem ni caan ah khoika hmun paoh ah zeitik caan paoh ah Bawipa cu na sinah a um pengmi si caah na vun tuahmi, na ruahmi, na chimmi thil Pathian bia ai pehtlai ti lo hi teh, Pathian duh lo ning a si te ti na hngalh le cangka tein a caan le rikhiah um lo tein Bawipa hmaika ah ka palh, Bawipa ka ngaithiam tiah Bawipa hmaika sual kan phuan ahcun kan sual a kan ngaithiam lai i kan zawtnak a damter lai i a sunparnak a langhter lai. Hallelujah! Cucaah zumtu nih kan hngalh dingmi cu sual timi hi mithnawm bantuk le hling bantuk i kan ruah a si ahcun kan rem hrimhrim lai lo. Na min i mithnawm pelte na chuah zokzok i na taksa i hling pelte na chuah zokzok bantukin nangmah ah Pathian bia a kalhmi sual a ummi kha a rannak in Bawipa bia in chuah zokzok law Pathian sinah ngaihthiam hal zok law an ngaihthiam lai i khuaawng na tong lai i thluachuah na hmuh lai i na thlacamnak Bawipa nih aan leh lai i na a sunparnak na nunnak ah aan coter lai. Tuzing ah sual phuan lawng si loin sual ngaihchih buin Bawipa sunparnak langhter hram hna usih. Pathian nih a bia kan dihlak caah thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭhat seh. Amen. Siseh.